Y tad Pentrefilyn Playtime a Ninwoods Harriet y fam. Dyna sy'n ail ar hyn o bryd. Lly'r cydweithio gwych i ni wedi bod yn gweld rhwng y Stewart a Betty French. Betty French ar y ddef yna'r beirniad yn y coch. Mae'r cylch hyn, yr adran A, wedi gweithio'n dda. Mae'r rhaid gweld, ni wedi gweud yn nghanharach, mae eisiau stewardiau da a mae eisiau bod y beirniad yn gweithio yn dda gyda stewardiau. Mae'r rhaid i'r feirniad rhedeg y cylch hyn. A mae Betty yn disgwyl i fi bod digon clir. Ni'n gweld Betty yn y coch, ni'n gweld yn y glas y steward sy'n wrth i ysgwyddi trwy'r amser yn gwrando i beth mae'n gweud. A mae hi yn y glas yn siarad i rywun wrth cornel y cylch yn gweud dyma beth mae Betty moyn. So mae'r iaith yn iawn yma. Odi. Mae'r trefnadau yn iawn. Odi. A dim neb yn gwybod cerdded gormod. Pwyntio. Pwyntio. System. Na beth i moyn. Ie, mae'r dewis yn digwydd. Ar hyn o bryd, Llanfilo Miracles Lady yn ennill yr eboles flwydd neu adfarch flwydd i Mr a Mrs Wayne a Sharon Lloyd. Ond fel i ni wedi gweld yn y dosbarthu cynt, mae Betty yn gallu newid pethach. Dwi ddim ofon wneud newidiadau munud ola. Wi ddim yn credu bod wedi newid dywisiant cynta eto, ond eto yw'r gair. Pwy sy'n gwybod? Sy'n ofon cerdded milltirodd ar Miss Betty French, nag os? O'n i'n mynd i weid yr un peth. A mae yna bwrpas yn y cerddediad wastod yn dos. Oes. Mae'n edrych yn haden. Odi, mae'n haden, mae'r rhaid gweud. A mae'r rhaid gweud, byd dim os o Betty bod fi'n gweud, mae tipyn o oedran yn o Betty, ond mae'n disgwyl yn ffit, mae'r rhaid gweud. Mae'n gofyn bod i fyd i gerdded y celch hyn. Mae'n ysbrydoliaeth i ni gyd y gweud y gwir, yn dwi? Odi. Ac wyt ti'n nabod y ti wedi cydweithio gyda'i hefyd yn do? Ie, ond mae pasiwn da am yr adran hyn. Cadw Fagi wedi colli gŵr, ddim yn ddiweddar, dim spel yn ôl a hi'n cadw fynd. Wedi torri lawr tyma bach, brydfa Fforlan, ond gadwydd Betty fynd nes bod hi'n cwmpo wedyn ni. Gobeithio ta dim heddi bydd e, mae'n goffod gweithio. Ydyn ni yn newid? Mae'n becso fi tyma bach, mae'n tyma bach yn rhy fishin, dwi? Odi. Mae'n meddwl rhywbeth. Odi. Wy'n credu falle bod y cynta mynd i aros. Odi, mae'r hosglymau mas. Mae'r hosglymau mas. Mae Mrs Betty French yn bwrpasol iawn wedi ysgwyd llaw ar buddigwr yn y gystadleuaeth yma yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig i'r eboles adferch blwydd o'd. Llanfilo Miracles Lady sy'n mynd â hi heddi. Yn eiddo i Mr a Mrs Wayne a Sharon Lloyd. Ac yn derbyn, ac yn llawn heiddi y wobr gynta. Ac yn ail i Terry a John Wall a Osborne, Ninwoods Henrietta. Ninwoods Henrietta. Ac yn drydydd, Illybrook Infinity, Miss Shelley Dobbs y perchennog, a wedi cael ei fagu gan Shelley Dobbs hefyd. Talgarth Luke yn y tad, Penhwynllys Fleur de Môn, y fam. Felly dyna chi y triawd sydd ar y brig. Dewis da, dosberth da wedyn ni. Ac yn ôl y sôn, mae'r un sydd yn drydydd yn chwar llawn. I'r eboles fe ath fel Bencampwriaeth o. Yr eboledd o, ie wir. Mae'r gwad gwych yma'n dod mas yn aml iawn yn dweud. Ti'n gweld patrwm y hynny? Ie, ydy. A mae hwnna'n beth da am Betty. Ni wedi gweld mae bach o'r patrwm na. Ni wedi sôn am yr un gwad fel tiffwyl yn dod i'r brig. Dyna beth sy'n dala llygad i. Cofiwch yr enw Llanfilo Miracles Lady. Dyma y ceffyl sydd wedi dod i'r brig, yr eboles ar adfarch blwydd o'd oedd yr dosbarth yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. A llon gyfarched y gwresog i'r perchnogion Mr a Mrs Wayne a Sharon Lloyd. Llanfilo Miracles Lady yn mynd â hi y bore yma.